Acompáñame a buscar el regalo para el intercambio en cuidado con el perro. Güey, yo te entiendo, a veces es difícil encontrar un regalo que no esté tan lejos del presupuesto y que esté chido. Así que supongamos que estás en busca de un regalo por menos de 500 pesos. Amiga regaló una agenda, con un lapicero bonito y una tote bag. Práctico y funcional, aunque si quieres otra idea, bueno, regaló una cosmeticara con una pañoleta y unos aretes. O chance una mochila. O si ya te quieres ir al área de ropa, te he dicho que los pantalones son buenísimos. En sí, en la ropa hay un chingo de opciones a buen precio. Y si ya te quieres lucir y te sabes un número de calzado, tenis, güey. Hay unos diseños muy padres en cuidado con el perro. Y sí, güey, sí duran. Yo tengo y todo chido con ellos. Espero estas ideas te sirvan y no olvides contarme si te regalan algo de esto. Chao, Lini.